Pagi ini kita ke kebun dulu, tapi pas sampai kebun, lihat kebunnya tanahnya basah sekali, yang menyebabkan tomat-tomat kita pun daunnya menguning. Semoga masih bisa terselamatkan ya teman-teman. Karena hujan yang terus-menerus selama pergantian tahun yang menyebabkan tanah di sini basah semua, menjadi lembab. Jadi tanaman pun ikut menguning daunnya. Lihat tomat